Završavamo trčanje. Ovo nekad može biramo, kad hoćemo jače idemo gore. Tako je. Kad hoćemo malo slabiju ovdje. I napravit ćemo još jednu. Bravo, braćo. Pozdrav za sve prave sportiste i boksere. Klaso. Ne damo se, godine su samo broj. Da smo svi živi i zdravi. I da budemo uvijek spremni za boj. Vidi kakva nam je Srbija. Aleks, nikad se ne bi selio odavde. Iz Srbije. Ti? Pa ni ja. Vidite ovu lepotu. Vidi ovu lepotu. Pojedini ljudi se samo prolaze, kao i vi. Tako da ne treba vraćati pažnje. Tako je. Meni treba živjeti svoj život. Koliko god je moguće.